Pan rwy'n mewn blwyddyn 7, rwy'n wedi cyrraedd y Rownd Derfynol Rygbi Prydain. Os ydych chi wedi dweud hynna am un blwyddyn gynharach, bydd byth wedi credu chi. Y teimlad fel tîm pan wnaethon ni cyrraedd, o'n i tîm mor dda a oedd yn rhywbeth mor special i cael wneud gyda ffrindiau fi pan roedd fi'n mor ifanc. Roedd y pil ar ochr arall y cae, a wedyn nath centre fi Gethin Marshall roi fi y pil yn gwagle, a wedyn nath fi dechrau redeg. Person ar y wing arall yn mor fawr, a llawer fwy na fi a mwy cryf, ond yn lwcus iawn roedd fi'n llawer mwy gyfn na fe. A nawr fi wedi redeg fel y gwyn trawr y llinell, yn pasio am ddiffynwyr. I pobl roedd yn gwylio, roedd nhw wedi dweud roedd hynna'n y trai gorau maen nhw erioed i gweld. Pan roedd fi wedi edrych rownd y stadiwm, mae'n teimlad mor surreal. Fel person di, fi'n meddwl roedd pawb mynd i judgeio fi a sut roedd fi'n edrych. Mae'n teimlad completely gwahanol. Mae pawb fan hyn am un peth, ddim am sut fi'n edrych. Mae pawb fan hyn i gweld be fi a chi'n neud ar y cae. Fi'n meddwl roedd hynna'n newid sut roedd fi'n edrych ar popeth. Mae'n dangos bod chwaraeon gallu dod â pawb o ethnisrwydd a hil a crefydd gwahanol. Mae pawb angen gweithio fel tîm. Hwna'r teimlad fi moyn pawb cael pob diwrnod. Mae pobl ddim yn cael eu judgeio sut maen nhw'n edrych, dyle pobl cael eu judgeio sut maen nhw'n actio.